Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 26 March 2025. Okondedwa, mawa wa lero tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti kodi dzina lanu lidalembedwadi m'buku la moyo. Ndipo phunziro lomalizali ndi phunziro namba 10 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Mateyu chapter number 13 kuyambira ndime yaka namba 47 mpaka ndime ya 51. Mawu a Mulungu mchichewa chakale akuti ndiponso ufumu wakumwamba uli wofanana ndi khoka loponyedwa m'nyanja ndi kusonkhanitsa pamodzi za mitundu yonse, limene podzala analivulira pa mtunda, ndipo mmene anakhala pansi anazisonkhanitsa zabwino mzotengera, koma zoyipa anazitaya kuthengo. Padzatero pa chimaliziro cha nthawi yapansi pano angelo adzatuluka nadzawasankhula oyipa pakati pa abwino, nadzawataya m'ng'anjo ya moto, komweko kudzakhala kulira ndi kukukuta mano. Mwamvetsa zonsezi kodi? Iwo anati kwa iye, inde, ameni. Abale okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kumbukirani okondedwa kuti pa nkhani yomutsata Ambuye Mulungu ali ndi zomwe amafuna kuti omutsatawo azichita ndi kukhalira. Ameni. Pa nkhani yonena kuti anthu adzipemphera, pa nkhani yonena kuti anthu adzitsata Mulungu, sikuti anthu adzitsata Mulunguyo monga mmene anthu akufunira. Pali malamulo ake, pali ndondomeko yake, pali zimene iye akufuna kuti onditsata ine ayenera kusiya izi nkuyamba izi, ayenera adzikhala motere, adzichita izi motere. Kulibe za chintambasalale potsata Ambuye ayi. Simungamutsate monga malingaliro anu ayi, mumutsata iye pomvera zimene iyeyo amafuna. Ichi tidzichikumbukira chifukwa okondedwa alipo anthu ena amaganiza kuti ayi Mulungu ali ndi demokrasi yoti aliyense akhoza mangochita monga mmene angachitire pa zake za Ambuyezi. Si choncho. Monga kudziko kuno kuti mpingo uliwonse uli malamulo ake, zipani zili malamulo ake, midzi ili malamulo ake, mabanjanso ali malamulo ake, kuntchito kuli malamulo ake, kumwambanso kuli malamulo ake, kuli ndondomeko zake, kuli nkachidwe akake, kulinso nchikhalidwe chake, moti iwo okhala mbali zimeneyo ayenera atsatire kwathunthu zonse zokhazikika pa chimenecho. Faro alipo anthu okondedwa amene amakuonetsa kutsata malamulo aku ntchito kwawo, namanena kuti kwa Ambuye kwakhala ndi freedom yake nakalikonse. Ayi, si choncho. Zoposa za kuntchito ndi zakumwambazi, zoposa za kumudzi kwanu ndi zakumwambazi, zoposa zimene mmalingalira ndi zakumwambazi. Kuli ndondomeko, kuli zikhazikitso, kuli machitidwe, kuli chikhalidwe cha wonse omutsata Mulungu mmene adzichitira. Ameni. Abale okondedwa, ndimati ndikutsimikizireni lero kunena kuti za masiku anozi zomati aliyense azichita monga mmene wayimverera ndi maganizo awo anthu chabe amene sakapindula kanthu pa tsiku la chimaliziro. Abusa muri chani munena kuti zimene anthu amanena kuti ndi ufulu wangazi ndi zongoti tayitsa nthawi? Inde, nzopanda pake, nzopusitsa, nzokutengerani kutchire. Chifukwa zakumwamba zili ndongoso lake. Izi zomati ndichita izi monga mmene ganizira. I know kuti ndikuyankhula ndi anthu amene mukudziwa mmene masiyano zochitikira, kuti mipingo ndi kholopete kubala kwa nyemba. Machitidwe akeso ena omati kodi inu machitidwe awa kumwamba komweko mmawu a Yesu omwewa, kodi mawu a Mulungu ake ndi ati amene akukulolani kumapanga zoterezi? Ayi, ndi maganizo awo. Ose mphana ndi chimene iye adakonza, ose mphana ndi chifuno cha Mulungu. Andi izi zitisabisilane pano sizikapindula kanthu chifukwa akuzichita mwakumbali, akuzichita mwakutchire. Zase mphana ndi cholinga cha Mulungu. That's why malemba pena anenetsa kuti siyese wakunena kwa ine Ambuye, Ambuye amene akalowe kufuma kumwamba, koma yekhayo wakuchita chifuno cha Atate wanga wakumwamba. Nkhani ili pakuchita zimene mwini wakeyo akufuna.
moti masiku ano zimuzimpenyako kwaona anthu ena akuchita motsutsanaso ndi mawu a Mulungu koma ati iwo akutsata za Ambuye ansaukapo taya nthawi. Mulungu ali ndondomeko yake imene singasinthike. Mati ndikutsimikizeni abale okondedwa, kaya mufune kaya musafune sikutheka kuti Mulungu asinthe zake potsatira zofuna za anthu ayi, koma kuti anthuwo akungoyenera kugonjera ndi kutsatira za Mulunguyo basi. Palibe sokuchitira mwina. Sikungatheke munthu kuti apangitse Mulungu kupanga abandoni zake za iye ngati Mulungu ndikuyamba kutsatira zimene anthu akufuna, kuti poti mwafuna izizi ndezangazi ineyo ndiziyika pansi ntsatira zanuzi. Nzosatheka, sikudzatheka. Ngati iniyo mukufuna kutsatira Mulungu, mtaye kena kalikonse kamene ndikotsutsana ndi zake za Mulungu, musiye china chilichonse chimene sichivomerezeka ndi Mulungu, ndipo mugonjere. Kulibenso njira ina iliyonse imene ingachitike yoposa kungotsatira ndi kugonjera zimene zili chifuniro cha Mulungu basi. Palibenso any alternative, no any other option. Ndizokhazi, no choice, ndizokhazo basi zakuti titsatire. Kupanda zimenezo ndi tsoka la mnanu. Abale ndimati ndinene, ngati silichita zimenezi ndiye kuti dzina lathu silikapezeka m'buku la anthu amoyo. Samalani. Abusa, mawu amene muti chani? Muti wina aliyense amene angasankhebe kuchita za malingaliro ake koma udzitchula kuti atsata za Ambuye lake dzina m'buku la moyo silikapezeka. Inde, chifukwa akuchita zimene sizakumwamba, akuchita zimene ndi malingaliro ake, sakutsatira zimene Mulungu adakhazikitsa mwa ijawa wangoukira. Akuchita za diabulosi, akakhala kunja lawo dzina m'buku la anthu amoyo sakalipeza. Kosatheka. Baleta werenga mawu a Mulungu mchichewa chakale. Matthew chapter number 13 nyambe ndime yake number 47 mpaka ndime ya number 51. Fanizo la koka. Yesu akupereka fanizo mene nati ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi msodzi amene wapanga chiganizo chofuna nsomba natenga neti yake kukayiponya mnyanja mmene muli dzambirimbiri zisombazo. Ndipo adakola kena kalikonse kamene kadakodedwa mu neti yakeyo, mkoka lakero, kati ndi ankhanu, kati ndi achule, kati ndi njoka, komanso nsomba, ndadalikokera kumtunda. Atafika kumeneko adakasankha zimene iye amazifuna, koma zonse zimene samazifuna koma zidakodwa nawo adazitaya dzife, zilibe ntchito, si zimene iye amafuna ngakhale zakoledwa nawo. Ne Yesu akutanthauza kuti padzateronso pa chimaliziro kuti angelo adzatuluka kuti adzasiyanitse anthu ochita zabwino pakati pochita zoyipa. Onse ochita zoyipawo wo ku gehena, wo ku moto, koma iwo amene adachita monga iye anafunira ndi amene akalowa kumwamba, amene mayina awo ali m'buku la moyo, amene adayenda monga mwakufuna kwake, amene adangonjera, amene adatchedwa ana a Mulungu, amene adalandira Yesu Khristu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo, amenewo akalowa. Tenkhanizo, nkhoka adali limodzi koma machitachita awo osiyana, akayikizanso kosiyana. Ichi mudziwe, musapuse kuti tili mchati chimodzi. Ayi, ndinu yani pamaso pa Mulungu. Ndenkhani. Ameni. Akondera umene kumaliza topic imeneyi. Pafundira lingalirako zinthu izi. Choyambirira, mudziwe kuti Mulungu ali ndi khumbo lake, ali zimene akufuna, ali mchisankho chake, ali ndondomeko yake imene sapanga compromise mwanjira inaliyonse. Monga msodzi amafuna nsomba, Mulungu akufuna otembenuka mtima mdziko muno. Anthu monga nsomba zipezeka mnyanja, anthu apezeka mdziko. Iye napereka uthenga wake kwa wina aliyense aumve.
chimene chipangitsa kuti munthu akhale chimene mulungu afuna mpamene wapanga responde navomera za chimene mulungu akunena ndikukhaladi mchimenecho zili bwino. Koma kwa iwo osafuna ndi ngozi. Abusa muti chani? Mulungu ali nzofuna zake. Ngati machitachita anu akuchitika monga mwakufuna kwa mdierekezi, simkakolowa, sangakakamizike kukusankhani zosatheka, simkafika kumalo ake zosatheka, chifukwa iye akufuna wotembenuka mtima. Monga msodzi safuna jule, safuna nkhanu, safuna dzimakochezi, amafuna nsomba. Ndi momwemonso mulungu afuna vanthu otembenuka mtima, vanthu amene adavomereza Yesu Khristu kala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo. Amenewa ndi amene mayina wawo amalembedwa m'buku la moyo. Langa funso pamene kumaliza topic imene. Kodi muli chimene mulungu akufuna? Mdziko muno kodi muli chimene kumwamba kukufuna? Moti muchitazo mukuti mkaziyang'ana mumanena kuti ndi zimene kumwambako amafuna, kuti mkhale hule chotero, kuti mkhale mbava chotero, kuti mudzisowetsa amuna wanu mtendere chotero, kuti mudzisuza akazi wanu chotero, kuti inuyo musamasamale za moyo wanu chotero, mudziba monga muchitira. Kodi nchimene Yehova amafuna? Utambwali ndi zinyengo zimene mukukhazikikamo, mayankhudwe ndi machitidwe amenewa ndi chimene kumwamba amafuna kodi? Balokondedwa ngati simukhala monga mmene mawu a mulungu anenera ndi chimene mulungu afuna, lanu dzina m'buku la anthu amoyo silikapezeka. Musadzipusitse kaya wanthu akhoza kukomberani m'manja, kaya mukhoza kutchedwa adolo magawo osiyanasiyana, koma ngati muli chimene mulungu sakufuna musayembekeze zokalowa kumwamba ngati simulapa zosatheka. Kosatheka, I tell you, kosatheka. Kosatheka. Vetselani. Bible lina kuti adaponya khoka nakula zambiri. Ndipo khoka podzadza adamba kulikoka. That means mukhokamu muli zambirimbiri. Zofunika nzosafunika zili limodzi. Ulendo wokumtunda. Mundimvetse. Abale okondedwa, ndimafuna ndikuchenjezeni kunena kuti pakukhala kwathu mdzikomu timakhala ndi wena amene akuchita mosiyana ndi zimene mwini wake mulungu afuna, zisatipangitse kukhala ndi confidence kuti ambuye amafuna zonsezi. Mikisa ndi matcha amagwira kuzovala, koma ku nkhani ya uzimu iye afuna kutembenuka mtima kokha basi. Ndikudziwa wena adakotengedwa nawo ndi uthenga wabwino, kapena adabadwa popeza mumabanja a Chikhristu, kapena amafuna kuti adzipemphera, ali m'mipingo lero lino namadziyesa ngati kuti aizili bwino ngati akodwa mkhoka, ali kuyenda ulendo wakugombe, koma chonsecho sali nchimene mulungu akufuna. Abale ndimene ndikambera sizokwanira kungopezeka pa mpingo chabe, ayi sizokwanira kumangovala zovala za mpingo, sizokwanira kutenga maudindo kutchali chikwanu, ayi sizokwanira kukhala abusa aneneri ma apostles, koma kutembenuka mtima, kukhala chimene mulungu akufuna. Chimenecho chimene chofuna kwambirizani. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi wanthu amene amadzigomera ati poti mpingo wawo umanena izi, ati popezeka lowa mpingo uwowo ndezawo zili bwino, ndipo kumpingo kuli mafilosofi osiyanasiyana amene amafika potsimikizira namati popeza muli mpingo wathuno monga mwa dzina la mpingo wathuno ndiye kuti kumwamba kumwalo wakale. Musapuse. Malemba akuti pakuti mulungu adakonda dziko lapansi kotero adapatsa mwana wake kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale ndi moyo wosatha. Yense wokhulupirira iyeyo. Nkhani si malo, nkhani si mpingo, nkhani kuti mukukhulupirira ndani, mukumva za ndani, mukutsata za ndani, mukumvera ndi kukhala mza ndani. Chimenecho nchofunika kwambiri. Chofunika kwambiri. Abale ndimati ndikukuuzani pano
kuti pajatu mpingo umaonedwa magawo awiri, pali mpingo wooneka ndi maso ndi mpingo osaoneka ndi maso. Mpingo wooneka ndi maso ndiye magulu a anthu amene timasonkhana m'madera osiyanasiyana ndi kupereka mayina osiyanasiyana a mipingo yathu. Timachita kudziwa kuti aonga mpingo wakuti, aonga mpingo wakuti, timawaonanso anthuwo. Uwu ndi guludi la anthu lotchedwa mpingo koma loti limaoneka ndi maso. Nawo pali mpingo wosaoneka ndi maso, ndiwo gulu la anthu amene akakhala limodzi pa chimaliziro cha zonse, popeza iwowo adatembenuka mtima wonse. Monganso gulu lina la anthu limene ndi mpingo osaoneka ndi maso, umene ukaonekanso mu Gahena, wonse wochimwa, kali ku America, kali ku China, kali kuti, koma ngati apeze kuti iye ndi wochimwa, akatayidwa wonse kumodzi laka. Monganso wonse wotembenuka mtima amene mwini wake Mulungu ali kuwadziwa, akakhalanso kumodzi. Now the most important thing ndi kuti mukhale wotembenuka mtima, kaya muli pati, kaya muli kuti, mukhale wotembenuka mtima, mudzichita chifuniro cha Atate wanu wakumwamba. Yesu akunena mawu pena kuti siyense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye amene akalowe mu ufumu wa Atate wanga, koma yekhayo wakuchita yekhayo, whosoever does the will of God, ameneyo ndi amene akalowe. Ndengani lulia. So nimaticha chukuti chimene musakhutire komanso zisakupangeni kunena kuti mukayikire kuti atipopeza awawa amene timapemphera nawo mpingo umodzi ndi achidakwa iwowa ndi kuti zawo zindipanga affect ineyo. Mukumbuke pena kuti zilekeni zikulira limodzi. Kudziko kuno tikhalabe ndi anthu ena amene machitachita awo akhala osiyana ndi mawu a Mulungu, adzilalikira ndithu, adzimba ndithu, adzipita kuchalichi ndithu, lona ndi adzinkaniratu. Mdziko muno ndife anthu ambiri, koma tidziwe kuti zambuyezi tosefe zutikhudza, ndipo amene akasankhidwe ndi amene mayina wawo ali m'buku la moyo, amene adatembenuka mtimadi, adakhala chimene Mulungu mwini wake akufuna. Mundimvetse ndikukambasa, ndi mundimvetse. Pamene khoka likukokedwa muli zoopsa ziwiri. Choopsa choyamba ndikuti chakufa chimene chife chisali choyenerera pamene khoka likukokedwa, chikafikanso ku gombe chili chimodzimodzi. Mkati mwa ndima mulibe kusintha, kunyamaza. Kunena kuti chiyani? Pamene dekali pa ulendo wakuchimaliziro mukafa wosalapa, zatha, palibe sokena kangachitike, pakozokhala maganizo osiyanasiyana kuti akapena munatitarere. Chofa chili chule, kugombeso chikafika chili chichule chomwecho koma chakufa. Saka chisankha chifukwa si chimene msodzi amafuna. Now mukhoza kufa at any time, kaya ndi pa ngozi, kaya kutulo, kaya mudwala mumwalira, kaya wena kuti ni chipongwe mukufa, kaya matsenga mupita muli ndani. Chifukwa alipo swena amene nini ntangofa ine kuti kufa kwa uletsa, kufa ronse tidzafa, koma mudzafa muli yani, mukafikira kuti. Mafunso awiri awaso madzifunsa osamangoyifuna ifayi. Hinkapumeine amene amakapumula ndi odala amene akufa akumwalira ali mwa Ambuye. Mukadzafa mwanthu kunena ma rest in peace, sikuti mukachita di rest in peace. Malemba kuti odala ali akufa akumwalira ali mwa Ambuye, chifukwa anena Mzimu kuti oterewa ndi amene amakapumula popeza ntchito zawo zimatsagana nawo limodzi. Mpumulo uliko kwa okhawo amene akhala mwa Yesu. Mpumulo uliko inde kwa okhawo akufa ali mwa Ambuye. Ngati mutati mwafa musali mwa Ambuye, mpumulo mkulibe. Kuli chilango chosatha, kuli mavuto adzaoneni, kuli zopweteka kwa mpiri kumeneko. Kulibe mpumulo imwe. So mukhala osamala. Choopsa nkuti tsiku la imfa simulidziwa. Malemba pena nenetsa ndayika malira moyo wawo ndipo akadzafikapo sadzadutsa. Aliko malira moyo wanu,
liko tsiku mudzamwalira, mudzachoka ndithu pa dziko pano, zonsezi mudzazisiya izi, mudzadzuka bwinobwino nkutheka, koma dzuwa lizikalowa muli oyika mawa. Khalani osamala. Mudzafa muli ndani? Mudzafa bwanji? Kudziko kudzakhala kutatangwanika, afale akazakula mpingo, afale akula mpingo, afale abusa, afale maibusa, afale maiprofeti, afale adindotere, afale mai wachigwirizano, afale ndindomotere, nkutangwanika yeti kumwamba kukadza kuti chafa munthu chochimwa chimene sichingafike kuno, chikatayidwa dzina lake m'buku la moyo mulibe. Kamundimvetsa ka chofa chili chijule chikafikanso chili chijule, chofa chili chinkhanu chikafikanso chili chinkhanu. Mkati mwa ndime khoka lukokedwa ulendo wa chimaliziro. Choopsa namba 2 ndiye kufika pa gombe, kufika pa chimaliziro. Usali munthu wotembenuka mtima zatha. Nthawi imeneyo kulibenso kulapa, itsale nthawi ndiyosankha. Tafika nazo zimene takola, kodi titenge ziti tisiye ziti? Ndengani. Now muchimenechi akondedwa, izi zindi nyama, that's why lili fanizo zimene sizingathekenso kusinthika, koma kwa munthu kudapatsidwa chisomo chakuti akhoza kusinthika. That's why akuti fanizo, akungofanizira. Kwa munthu pali chisomo chakuti ngakhale ali mkhoka akhoza kusinthika, kukhala chimene msodzi afuna, kukhala chimene Yesu afuna, kukhala chimene Mulungu. Chisomo chiliko pa mawu a Mulungu. Ngati muvomereza machimo anu, ali wokhulupirika ndi olungama Yesu kuti atikhululukire machimo athu ndi kutichotsera chosalungama china chilichonse, popeza tili ndi maumboni mwa mawu ake, chikhululukiro cha zochimwa monga mwakuchuluka kwa chisomo chake. Ndi wodala munthu wokhululukira tchimo lake chokwiriridwa choyipa chake, amene amakhala chimene Mulungu akufuna, ndipo dzina lake limalembedwa m'buku la anthu amoyo. I tell you, limalembedwa. Mukhoza kukhala abusa, ndilikale pa mpingo ndine munthu wochimwa, lapani. Mukhoza kukhala chimene Mulungu afuna. Siyani zimenezi za uchimo, khalani mwa Ambuye, chitani chifuno chake, bwerani kwa Iye akusambitseni, pakuti munthu wina asamlani mwa Khristu ali wolengedwa tsopano. Zinthu zonse zakale zipita, taonani zatsifika zatsopano, zochokera kwa Mulungu. Zakalezi zikhozopita, izi zatsopano za kwa Ambuye zikhozobwera ndi kukutira moyo wanu ndi kukhala chimene kumwamba kukufuna. Musadafika pakufa, takhalani chimenechi. Nthawi isanathe, takhalani chimenechi. Ameni. Takhalani chimenechi. Katukena ndi akabale okondedwa, pofika ku gombe, nthawi yakusankha, chisankho chili mwa Iye amene ndi msodzi. Kulibe kudzipereka kuti sankhani ine monga amachitira anthu mdziko lapansi. Kulibe kudzichekenera kuti ine sankheni. Kulibe diza angalole kuperekedwa kuti chinkhano chikhoza mpanga manipulate msodzi kuti tanisankhani ine mpakati pa sombapo nkakhale nawo ni kuchunani ina yake. Zonsezi zimathera pansi pompano tikasankhidwa malingana ndi chidziwitso cha Iye amene watikola. Tamundimvetseka, chiweruziro cha nthawi ya pansi pano, chiweruziro cha onse abantu chikachitika malingana ndi chidziwitso chimene Mulungu ali nacho pa anthu ake. Akakujajani malingana ndi mmene Mulunguyo amakudziwirani, sakakujajani malingana ndi mmene kumpingo kwanu amakudziwirani, malingana ndi mmene anthu amakudziwirani, malingana ndi mmene abusa kwanu amakudziwirani. Ayi, mukaweruzidwa malingana ndi chilungamo chimene maso a Khristu amaona pa inu. Kulipo kone kudziko kuno kumakuonani ngati kangelo, kumakuonani ngati munthu wabwino, koma muli tambwali fiti mthakati, munthu woyipitsitsa, satana weniweni. Zotheka koma ulemu umalandira. Kumakamba zainu pagulu kuti muli choncho, anthu sangavomereze, anthu sangakhulupirire, ndipo anthu akhozokana. Koma zikomo Yesu amene akaweruza molungama motengera chimene Iye amadziwa cha moyo wanu.
mudziwika ngati nsomba, muli chinkhanu chenicheni chothawa pa chilungamo. Mukudziwika ngati nsomba, muli chinjoka chenicheni chopweteka anthu ena. Mukudziwika ngati nsomba, koma ndinu chinthu choyipa nditu dzimakoche zenizeni, dzimasamba zowuma zowola za mdziko, anthu achabechabe pamaso pa Mulungu. Funso langa, Ambuye akukudziwani ngati ndani? Fota alipo ena akutedwa amene timalemekeza sanafunikenso ndi ulemu omwe. Tikuwalemekeza kuti sitikudziwa zimene miyoyo yawo ilili. Atatilola Ambuye tizizindikirenso tisingapatse ndi ulemu nkomwe. Koma odala Mulungu amene akaweruza malingana ndi zimene amazidziwa za anthu. Ndipo aliponso wena okondedwa amene kudziwa uno tidawaweruza kale, tidatenga ngati anthu oyipa, anthu opanda pake, anthu onyozeka opanda ndi ulemu nkomwe. Koma amenewo ndiye chisankho cha Ambuye, ndi amenewo ndiye nsomba zofunikazo, amenewo ndiye oyera a Mulungu, amenewo ndiye opulumutsidwa, amene mayina awo ali kale m'buku la anthu amoyo. Amene kudziko kuno tikuwatenga ngati anthu opanda pake, amene kudziko kuno tikudaveka mayina afiti, mahule, anthu opanda pake, mbava, anthu anyoza, koma mkati mwawo mudasungidwa chilungamo chakumwamba, ndipo chilungamo chake chikaonekera pa nthawi yakusankha. Ite ndimati nthawi imene kukhala zodabwitsa kwambiri zedi, kwambiri zedi. Malemba akuti angelo adzatuluka molamulidwa ndi Khristu Yesu mwini moyo. Tasankhani amene ndikuwadziwa ndi abwino, amene mayina awo ali m'buku la moyo, amene ndi amene alowe m'paradise, amene ndi amene akhala m'moyo osatha. Ndipo wonse amene mayina awo kulibe m'buku la moyo akatayika ku ng'anjo ya moto, kumene kukhala kulira ndi kukukuta mano kwamuyaya. Zuti chani zimenezi? Okondedwa, kuli malo awiri kumapetoko, pakamwa pa Yesu padatero. Chiliko chilango chosatha kwa wonse amene akakamirabe machimo, kwa wonse amene adzidzipenta kumakhalabe mu uchimo, akunamizira kumwamba. Chilipo chilango chosatha, Yesu adatero. Uliko moyo wa mtendere, zokoma zosatha zamuyaya kwa wonse amene mayina awo akapezeke m'buku la anthu amoyo. Ndipo chita izi ndi Mulungu amene nthawi imene sakakambika, palibe kuti apiru, kulibe ndi chiganizo chotsiriza chimadza chita iye pa moyo wanu. Odala amene nthawi ikamakapeza ali chimene Mulungu ali kufuna. Kudandaulira namba lokondedwa, musapusa ndi nthawi, masiku kuthamangira nthawi yakufa kwanu, kuthamangira nthawi ya chiweruzo. Ndinokonzeka bwanji? Mauthenga tunde mwamva mbiri, koma nomudakaliganga fupa osafuna kulapa moyo wanu. Ndi tsoka limeneli zakuti mufaliti simukudziwa. Mauthenga ndikukupatsani kuti amene akalowe ndi okhawo amene mayina awo alembedwa m'buku la moyo, amene akasankhidwa ndi amene ayenda ndi Khristu pa dziko lapansi maona mtima, amene chilungamo chawo chidalumikizika ndi Yehova wa moyo, amene kukhala kwawo samakhala malingana nkuti awo akuti chiyani, koma mawu a Mulungu amati chiyani pa moyo wanga. Ameni. So Yesu andigwira mtima pa verse 51, adawafunsa funso la mphamvu, akuti inu mukundimva ntakuwuzani fanizo limeneli, mwamvetsetsa kodi zimenezi? Iwo adayankha kuti inde. Khumbo langa kwa inunso ndikuti mumvetse zimenezi. Mukamakhala mdziko mudzikhala mukumvetsetsa zimenezi. Chidzikira kukhala chisankho chanu chomachita mwano, chidzikira kukhala chisankho chanu chomakana chiufumu wakumwamba, chidzikira kukhala chisankho chanu chomasangabe kukhala nkhanu m'malo mwa chimene Mulungu akufuna. Koma bola mutamvetsetsa kuti Mulungu akufuna ake otembenuka mtima. Mudabadwa kale muli kale mukhoka simungathawe. Nthawi yoyembekezeka ndi yosadziwika tifika ku gombe, dziko lifika mathero, mufa ndithu pamaso pa Mulungu mukafika. Ndipo iye akakhala oweruza moyo wanu, akakuweruzani osati mmene mmadzidziwira, mmene anthu amakambira za inu, koma mmene iye amadziwira za moyo wanu ndi mawu ake amene akupatsani. Mudachita bwanji? Odala amene angatenge mawu awo nkuti ine
ndifunitsitsa kukhala chimene Mulungu afuna mwa ichi ndimvera mawu a Mulungu pakutembenuka mtima ndipo nditsata mawu ake ndikuwachita masiku onse a moyo wanga kuti pakudzafa ine ndikalandiridwe kumwamba ndi kukhala osankhidwa amene dzina langa likapezeke m'buku la moyo. Abale okondedwa, palibe china chabwino choposa dzina lako kupezeka m'buku la anthu amoyo. Mukhoza kuluza zambiri koma chinthu ichi musapeze chifukwa chopangitsa kuti mchiluze. Musapeze chifukwa chopangitsa kuti inetu ndaluza ichichi. Never. Safeguard this with all your strength. Ndi mphamvu zanu zonse nkena kalikonse kanu. Lolani kuti Ambuye alamule moyo wanu kuti dzina lanu likapezeke m'buku la anthu amoyo. Ambuye akudalitseni pamene mukhala mukulingalira zimenezi. Ambuye akukonzekeretseni pamene tikhalenso tikuyambanso phunziro latsopano posachedwapa. Amen.